irang le hobudagi aikhoi chengchak kari gas oirasu imong gi season na ngai chengchak ne karai supi dabagi tangkhul singna thingbagi hujik si aikhoi na kari su phangdabagi sida aikhoi si ngasi si sida phammane adugi yang popi da tangkhul singna aikhoi gi pot sei sing si Nepali tharasu pangal tharasu moina kuki gine haina phabi bagi aikhoi na janing dabagi sida phambane hojik si aikhoi na chengchak phangdri phausi asida phamgani aduga moigi su security na squat tawraga pot chei si moi se dum thinbie aikhoi gi si security na su pot chei kari su thinbi de adugi aikhoi su asijadri phause aikhoi gi si sida phamgani hojik si di singon da su che tha e hojik phausi paukhum pirak te mana aikhoi Kuki-zo si kasu ina khande mana si paukhum pidri phausi aikhoi sida khonmaga leigani